Medical Sub Center along Covaxin angprim kipipon asai kedengpon. Nilip LAMPS arlo kanghu atum kelutdam. MLA barim Doctor Mansing Rongpi arong rat thurpak pen tovar longle kethokpon. Chokihola along ingnam raikom saikhi atum pen kanghu athengpi longpon. Arlong Chuhu Bura Teron arong asor tovar keheno ajok kaningri. Nilip ahavar along tung A store akulat arlo kanghu luchok. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sena. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo, Nilip block asai hem adunghet, CRPF a-camp ta katebok thektik adimlo. Bonta curfew kedokok ajok, tove ajo apor Nilip LAMPS along arum tin ta ingpudam thaisi kanghuji aphan kedamlo. Bonta non amat ke kangbo aphai kopilone thangta pangthek thekthelang. Lapen Nilip LAMPS kongchun bang Roland Ingti pen nangkapachinidun ateng ke arum tin ta ingpu thai seta kangbo aphai longpon pame kalilang. Lapen Chokihola thana aphanta birta paledamsi adim along nanghumrilo. Lapen tangka heihui ke ponlonglelang. Lapen sang ke ko-an tong keponlone athe sang ke do-o. Lapen sang ta pibomlang. Mo laso sang ikdet aphi aphai lakhadet aphisi sang abang ke kangbo kangbobe abang ke klardak pen nangthan thekji puta Nilip LAMPS kongchun bang Roland Ingti pen than nangpachinidun. Lapen kanghu atum aphan abang ke pangthekpon thekthelang. Seta lason kanghuver atum aphan pajo pen police atum ri tarlipsi nep ingnangpon nangji puta than nangpachinidun. Nilip pen pherangke Joysing Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Ladak arpu, aphi tuwe ajo, kan apor le, pangthek thekthe atum, mane kechongho atum, la longpan ma hapdan, khuli laplo, dak kechonghu, kepipi ne kepon, labang ke, no ma proman longle office process kechonghu he, lapen sang kepon ta hisap si ne, the nelitum sang jorbom apot, laso sang na la jor-et aphi si hisap longji, ansi kanghu kanghu he ba kepon keponpe abang ke, ansi hisap long, chinipo. Tangte laso kanghu aputhak nangtum police atum aphan law and order atum aphan pachini long? Pachini longlo. Police adap thang langlo, lasi police atum langlo, nangcheck lo, lasi nelitum tarlippo. Tangte laso kanghu atum ke suspect meme nanglitum kemanthi dam do ma, mane atum mane nangkelang selet atum ason, mane chebohong atum ason, lapuson. Lason ke ave. Ave, chini. Athe neli along chebohong abang ta ave. Pen laso suspect putu neli komatsi kechong, bang ne kechong abang ne chini. Kepon longlelang. Pon longlang, theklonglang. Oh. Office abostu thang ponpe. Oh. Mane sang abang nelitum jorbom ba hisap chini. Tangka pen ita ave de. Ave, ave. Muthe la inghap pen inghap bang phangno lo. Phangno. Long ano inghap phangno ke? Long throk. Long throk de. Long throk inghap ta sabi hek-et. Hek. Te kosonsi nangtum birta chelonglo labangso? Ada apor sang nam tu vanglo, pi inghap si khuli ma pu, apor neliphan nangpachini thulo. Lasi tu dada pran nangli vanglo, inghap khuli ma, o ne khulongle ansi, laso phone lo pen dak office vang pilo, inge asin langlo, inge tala kehek ansi. Tala ketheng ansi. Ladak LAMPS CHC nangli man komantu ningkan pen? Neli 2007 pen. Pini an first lo di lason ke? First, pini first lo. Lason kanghu kelut ke di. Pirthe angkangpi kaphere meme corona avur kangdangbom ajoine government atum pen kapinkhatpon atengsi arta ningkan 45 lapen 60 atum aphan Covaxin angprim kipipon asai kedengpon. Lakha 26 Duarbagori angkangpi Deithor Police Station kaparlo Deithor Medical Sub Center along Aru niphai 25 arni porphai 10 ra achitim apor pen porphai 12 ra achitim apor an Covaxin angprim kipipon asai kedengpon. Laso Covaxin kipipon along ongdung amonit atum laso havar arat atumsi laso angprim kevanlo pusi doctor ahin pen pherangke atum aphan nangpachinipon. Hanboka pen pherangke Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. সমস্যা এটা হৈছে কি, ইয়াৰ যি লোকেল বাসিন্দা, তেখেতসকল যথেষ্ট কম আহে। সেইকাৰণে অলপ আমাৰ আউটছাইডৰো অলপ অহা কথা এটা চলিছে। অৱশ্যে মাজত বন্ধ কৰি দিয়া হৈছিল, কিন্তু এতিয়া চৰকাৰেও এটা নিৰ্দেশ দিছে যে যিখিনি ভেকচিন আছে, ভেকচিনখিনি ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে। সেইকাৰণে অলপ মানুহ আহিছে। আজি আৰু দুই ধৰণৰ মানুহ আহিল। ছেকেণ্ড ড'জৰ এখিনি মানুহ আহিল, সেইখিনিতো কম্পালচৰি আমি দিবই লাগিব, আৰু ফাৰ্ষ্ট ড'জৰ আহিছে। তাৰমানে দুইটা ড'জ আজি লৈছে, সেইকাৰণে আহিছে। ড'জটোকে লাষ্ট ড'জ বুলি কোৱা হয়, কিন্তু ছেকেণ্ড ড'জ আজি এটা পাৰ্টি আহিলে 10জন, বাকী ফাৰ্ষ্ট পাৰ্টিহে, ফাৰ্ষ্ট ড'জৰ মানুহে বেছি আহি আছে। ছেকেণ্ড ড'জৰখিনি আমাৰ ইয়াৰ লোকেল কলেজৰ আহিলে আৰু ইয়াৰ স্থানীয়, এইটো বাহিৰৰ মানুহ নহয়। কিন্তু ফাৰ্ষ্ট ড'জৰ অলপ বাহিৰৰ মানুহ আহিছে, আমাৰ লৱণঘাটৰ আহিছে, বোকাখাটৰ আহিছে। এইটো বাৰু মিছা কথা নহয়, সঁচাটোৱে ক'ব লাগিব। কিন্তু এইটো যেনিবা ওপৰৰ পৰা আকৌ আমাক কথা এটাও ক'লে যে ভেকচিনখিনি ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে। অৱশ্যে এটা কথা হয় যে আমি স্থানীয় মানুহক অলপ মটিভেট কৰি আনিব পাৰিব লাগে। শেহতীয়াকৈ আশাসকলক এই দিশত কাম কৰিবলৈ এটা নতুন নিৰ্দেশনা কালি মই পাইছোঁ, কিবা বেনাৰ চেনাৰ লৈ এই স্থানীয় মানুহখিনিক। আৰু বেয়াৰ ভিতৰত 18 প্লাছৰ ভেকচিনেশ্যনখিনি তেনেকৈ আমাৰ ইয়ালৈ অহা নাই। এই বস্তুটো অকল চকীহোলাৰ এজামশ্যন কিবা স্কুল এখনতহে দিছে, সেইকাৰণে অকল 45 প্লাছ মানুহখিনিহে আহিছে। এইটো মানে এতিয়া কথাটো এনেকুৱা হৈছে, এটা ব্লকত, ব্লক মানে আমাৰ মেডিকেল ব্লক দেই, আমাৰ মেডিকেল ব্লক চকীহোলা, এটা ব্লকত অকল এঠাইতহে দিছে। আৰু অলৰেডি ডিফু, কাৰ্বি আংলঙতো সেই একে ছিষ্টেমেই হৈছে। বোকাজানত এটা হেৰি, ডিফুতো এটা, তাৰমানে প্ৰতিটো মেডিকেল ব্লকত অকল এটা এটা চেণ্টাৰ দিছে। আকৌ এইটো mobile already registration কৰিব লাগে। এই বিষয়টো অলপ জটিল হৈছে আৰু সঁচাটো কৈছোঁ। অৱশ্যে হিমন্ত বিশ্বই এটা কথা ক'লে যে ভেকচিনেশ্যনৰ ছাপ্লাইটো অলপ শ্বৰ্ট হৈ আছে, সেইকাৰণে 2-3 মাহ লাগি যাব আচলতে 18 প্লাছ হ'বলৈ। আৰু সেইসকলৰ ৰিস্কো কম। এতিয়া মূল কথাটো হ'ল আমাৰ 45 প্লাছৰ মানুহখিনিয়ে ল'ব লাগে। আজি এইখিনি কথা। আমাৰ ষ্টাফ আচলতে আমাৰ দুই ধৰণৰ ষ্টাফ থাকেতো, এখিনি পাৰ্মানেণ্ট, এখিনি আকৌ NHM আণ্ডাৰত। এতিয়া মুঠ আকৌ কিছুমান ট্ৰেন্সফাৰ হৈ থাকে, কমি থাকে। এতিয়া 12-13জনমান আছে, মাজত অলপ বাঢ়িছিলে। ডিউটি কৰে বাৰু, মিছ ইমান নকৰে। বিশেষকৈ নাৰ্ছখিনিতো চিডিউল ডিউটি থাকে। বাকীবোৰৰ আৰু দুই এদিন ক্ষতি হয়, মই একেবাৰে মিছা কথা ক'বলৈ বেয়া পাওঁ। কিন্তু পাব্লিকক আমাৰ মানে ডিপ্ৰাইভ কৰা হোৱা নাই যে বিশেষ বোলে ইয়াত কিবা নেপায়, তেনেকুৱাতো অৱস্থা হোৱা নাই কিন্তু এতিয়ালৈকে। ধন্যবাদ, আপুনি কোৱা হয়। আচ্ছা, thank Non malom ta ajo anerlo ta Karbi Anglong angnam athengpi thengphrang angtan a-district anat kepon kanghu ingtontelang. Arnivang ta lason dode sangse pen joijoi pen thengpi kanghupo abirta longsi North Eastern ACF Pranab Teron kapinkhatpon ateng Selonijan Forest Range staff, Bajigaon Forest Beat Account staff lapen Chokihola Police staff atum pen chelangpet pen la staff kethom chelangpet pen patrolling mate kiri kakuruk asai klemdamlo. Laso ahut atumi Aru niphai 25 arni adap porphai 7 apor pen chengsi arni tili porphai 2 apor jasemet Chokihola Phonglangso mate Kalioni aroi ari Soding, Richo Mili lapen Pantikro arong malom kiri kakuruk asai kedengbom ahut langroi pen chek kaipho aphan pen kapasuntang keplaktang phang athengpi lapen phong athengpi chet 79 an longpon. Lapen honthe meme ke inglong anat mate Borpung Tarapung anat pen phan pen kevang Karbi Anglong pen angtan a-district Golaghat anat kepon kejordamji aphansi kachesik tahai pusi honthepon. Lapen laso athengpi government ador pulotangte 75,000 anbak longji pusi Bojigaon Forest Beat Account Forester 1 Dorsing Timung ahin pen pherangke abitung atum aphan klardak pen than nangpachinidun. Koilamati pen pherangke Joysing Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Nelitum ICF Shri Pranab Teron sir phone pen instruction nangpi ateng pen nelitum dak Bogijan Forest staff lapen Home Guard personnel lapen Silonijan Forest staff lapen Chokihola Police OC staff, OC pen chelangsi nelitum patrolling dam-iklo. Patrolling dam ahut nelitum dak Richomili pen Pangtikro, Pangtikro pen Khuntajan so dak patrolling kiri mate thengpi bang pangsong-o pu karjulong ajoine phan pen kevang Kalioni aroi pensi kevangsi pangsong-o pu alam arjulong pensi nelitum ta kiri kakuruk chenglo. Iri kakuru kecheng pen aphi ke baji 7 along apor ke nelitum dak Kalioni aroi Richomili Phangcho arong adung along phan pen pangsong-o athengpi theklonglo. Lapen athengpi abang hisap lo, beng 69, lake phong pen phan athengpi. Lasi OC sir atum pen gute dak staff atum pensi chelangsi seize lo, seize det pen aphi gari bhara cho-ensi dak office complex on vanlo, lapen athengpi ador ke government a-schedule ateng pulote ini assessment ke approximate 65,000 bak dui. Laso pen aphi OC sir pen chingvaisi, ACF sir pen dak range staff atum pen phone pen chingvaisi nelitum non along la thengpi chonghu ke, kebat bom atum aphan kiri pangthekpo lapen FIR ipak toksi OC sir arideng pajirlo. Non malom rat pangri atum pen Karbi Anglong ta chingthur-olo pu mei meeting along lam jaiponpon. Bonta pini arni anta penang an ahavar along ke mesen atovar kave pen kesung chetongpon nangpiklang. Lasonsi lakha 26 Duarbagori angkangpi Deithor ahavar along Arlong Chuhu Bura Teron arong ahavar ta tovar kave pen penang an akesung chetongpon nanglang. Saijokje rat atum thorpaksi tovar ta cheselamponbomlo. Lasi prapjin pen laso tovar nangkeselampiji aphan Bokajan LA Dr. Numal Momin, CEM akehai Tuliram Ronghang lapen local MAC, Forest Board Chairman Richard Tokbi atum aphan Chuhu Bura Teron arong arat atum pen kachoningripon. Hanboka pen pherangke Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Oh, lapu ke don 19 do. 2 kilometer. 1 kilometer. Oh, ladak ke non alom ke ave. La non la keso, corona keso pu amatsi ladak ke lide. Tingka. Totovar lo. Ke bang nangchethan ke kejoi pu ke avelo. Akasik sak loklo. Ladak pen so det pu Humbar bojar an pen abang ke akeng ke ta bang un-e, ketiaba ke kachidu ta kevan ta kedo. Ela. Kachechak ave. Ke nangrap ri pu ke pu longlelo, mane nangrap ong me onglo, nangrap tha pulo. Ang kasik sak ateng ke. Abang ke pi ke pi longlelang, lo abang ke. Kata apot. Mon purni ta. Atum ladak la constituency keja atum, mane local committee a president secretary atum pine pipe ne poncholo, nelitum adim abang ke pi longlelang lapen ke. Non jongsi kebon jongsi khulilo le putangte nelitum tongsekot pen local MDC along dam pen laso tovar aphan lo pidampo pusi nelitum ke chingvai lo. Lake do he, la non aja prong atum ta neli along nangcherap dunlo jo. Lasi bonai dam na, pu kedam kevang siksak ong. Mane non ke barikha do nanglelo, la jongsi pini pulote henoi dakpo pusi. La non neli methang ta chithup lup si konang do. Tai si pen arnisi. Pini arni ason, Mongolbar arni ason. Mongolbar. To choro lo nangli klardak pen than pachinidun. Non malom corona avur akeso pu pen ajok pirthe adangpi along kebon piklak ajok monit atum ajat asai le choklem ta akatora dokoklo. Laso pen ajok sai langno mate kanghu kanghi asai ta kerengji aphan choklemdetlo. Lasonsi patove jirlo apor Chokihola Indoor Stadium adung Tung-e Store along ahemphu Jiten Timung akulat along kanghu kelodam ahut bike tyre lapen ason ason kulat along ahormu inghuponlo. Lapen tangka kereng ke ponlongle, athema tangka ke kulat ahem along bitekang kedet ajoine tangka ke ponlongledetlo. Bonta kulat anghap lapen kulat along kejorji aphan kebi ason an ke penang an ke ponlonglo. Lapen aphai enla pulote tangka 10,000 anbak amoi ke inghuponlonglo pusi Jiten Timung akulat ahemphu pen klardak pen ningduk pen nangpachinipon. Lapen alangli pen kachoningripon alamthe ke lapu helo, lahai asai langno pen kapapraiponji aphan Karbi Anglong hamphang asong lapen law and order atum non prapjin pen akeme asai dengponsi kemeji pusi choningri pen pachinipon. Koilamati pen pherangke Joysing Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Nelitum jangthu sename nelitum BOC heloving pen ajok nelitum BOC pen vansi dak nelitum jangthu chojor long tame nelitum pai sinat sitame kelongji aphansi nelitum klemlo, sitame lason sitame kekamkhe pen ajok jangthu sitame itum akelokson dolo, lo inghu penang an inghu ponlo. Lapen sitame tyre sitame itum tyre sitame isi hini kechobi pon lapuson do, sitame tyre sitame pondetlo, lapen anpar sitame akenang ason itum pangthek-et thekthe, methang akulat puvoiphit sitame pangthek-et thekthe, kopi pi ahormu si itum ahisap che-en thekdet apotsi first apotsi sitame penang an ponlo, lasi neli kachiningri kangtung abang ke Nilip arat along sitame kelang char atum sitame mate kopilo pupo, KSA hoi pen atum sitame lapuson kelang char pen kanghu kanghi atum aphan kepavedetji aphan lang chari ponte mesen pu pusi neli men Jiten Timung, neli Jiten Timung hoi pen atum aphan. Ejang Karbi Anglong Hongkram arong along aningkanvang ta barla becheng pulotangte kaiketa labangso arong arat atum ke lang kethe pen chenglok ason ason akesung chechak ponnang. Labangso power block atovar selam-et aphi kedamtang ningkan 2020 aningkan lang kethe kevang 80 pardun ron ajok laso atovar arai abang ke longle ingrai laplo. Bonta PWD department atum pen thangnat kelangdamde mate kahumri dam kavedet ajok rat atum thurpak pen adon tin tangka cherungsi laso atovar along longle chethok ponlo. Laso asai keklem pon along MLA barim Mansing Rongpi sitame cherap chetudun. Laso atovar ebeng ansi kapatang chot ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey atum aphan nangkapatang pipon thuji aphan kachiningri pon. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.